Аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа. Ҳара есымчыбжьа ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Ишаԥу еиԥш, иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьоу асас. Уажәазы ишәыдаагалоит иҳаҩсыз амчыбжь азы иалаҳкааз ахҭыс хадақәа. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Илона Гәыгәыхьиаԥҳа. Октиабр 12 рзы Аԥсны арбџьар мчқәа еиҿыркааижьҭеи 23 шықәса ҵит. Уи арыцхә инамаданы, ашьыжь аруаа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит аныҳәа иазкыз аилатәара. Арбџьар мчқәа рнапхгареи аруааи дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба. Октиабр 13 рзы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз аиԥылараҿы дрылацәажәеит иаарласны Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра шхацыркхо атәы. Иара убасгьы Шамиль Аӡынба иҳәеит аелектронтә система аиқәыршәара ишаҿу, уи ада ишиашоу аинформациа аиура шзалымшахо. 1000-ла ауааԥсыра рпаспортқәа шьҭоуп, сшәыҳәоит, ҽакаламкәа шәнеины шәпаспортқәа шәга. Мамзар, иара ҿҳәарак амоуп, убри аамҭа иалагӡаны шәанымаа, шәпаспортқәа шәымхны ибжьырхуеит, нас дунеихаан паспортгьы шәмоуа, шәпенсиагьы шәзыҟамҵо, уи иахьа апенсионерцәагьы, нас уаҵәы аҵәашьҭахьгьы ипенсионерхо ауааԥсыра рзыҳәан зегьы раԥхьаӡа исҳәоит, насгьы аҳәаа уанахысуа паспортла, нас уи иаҳҭахымхар ҟалом, убри азыҳәан аҳәара ҟасҵоит, иҟашәҵа. Октиабр 13 рзы атәылахьчара аминистр идҵала ирылаган артиллеристцәа изаамҭанутәиу рҽазыҟаҵарақәа. Урҭ мҩаԥысуан Ҵабалтәи аполигон аҟны. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу аруаа аӡәырҩы рзы иара раԥхьатәиуп. Иазгәаҭан аҽазыҟаҵарақәа аҵак ду шрымоу асолдаҭ илшарақәа раарԥшраҿы. Октиабр 14 рзы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба аспециалистцәа алархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы иазааҭгылан аиҳабыра раԥшьгарала ихацыркыз ашыц ахәышәтәра ҩ-етапк ишахысыз атәы. Аҵарауаа излазгәарҭо ала, ҳтәылаҿы изызҳауа ашыц 30% рҟынӡа ахәаҷақәа ирфахьеит. Октиабр 14 рзы аекономика аминистрраҿы имҩаԥган аилатәара аҳәынҭқарратә наплакқәа рнапхгаҩцәа алархәны. Аԥсны Ахада идҵала имҩаԥган аҳәынҭқарратә наплакқәа рзеиԥштә гәаҭарақәа. Хымз инарзынаԥшуа агәаҭаратә палата аусзуҩцәа анаплакқәа русура ҭырҵаауан. Уи иалҵшәаны еилкаахеит 24 наплакы русура шыԥсыҽу. Сынтәа аекономика аминистрраҿы иаԥҵан ҷыдалатәи аҟәша. Аҳәынҭқарратә наплакқәа русура аҳәаақәҵаразы ахеилак ҳәа ахьӡҵаны. Уи анапхгаҩы Гурам Корсантиа аилатәараҿы инарҭбааны дрылацәажәеит анаплакқәа рҿы иаарԥшхаз аилагарақәа. Октиабр 14 рзы арҵаратә центр аҿы академиеи ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни акультуреи аҵарадырреи рыҿиараҿы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Ҩымз раԥхьа иаартыз аҵараиурҭаҿы иахьазы аҵара рҵоит 80-ҩык инарзынаԥшуа. Еиуеиԥшым абызшәақәа рҵаразы агәаҳәара змоу даҽа 40-ҩык арзаҳалқәа наргахьеит аҵараиурҭахь. Ацентр аҿы аҵаратә процесс мҩаԥысуеит ҳтәылазы иҿыцу азнеишьақәа рыла. Октиабр 15 рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт 90 шықәса ахыҵра ҳацызгәарҭарц Урыстәылантәи иааны иҟаз асасцәеи аинститут аусзуҩцәеи шьыжьнаҵы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиубилеи инадҳәаланы Аԥсуа драматә театр ахыбраҿы имҩаԥган аҵарауааи ауаажәлари злахәыз агәырӷьаратә еилатәара. Иқәгылоз иазгәарҭон ари аҭҵаарадырратә усбарҭа алагамҭа ахә ашьара шуадаҩу ҳтәыла аҭоурых аҿы. Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа ари аиубилеитә рыцхә рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт иаҵагылеит аҟыбаҩ бзиа змоу аҿар. Ҳҵарауаа рылахәуп адунеи жәларбжьаратә конгрессқәа, иҭыҵуеит инеиҵыху амонографиақәа, рымҽхак ҭбаахоит археологиатә, абызшәадырратә, афольклортә, аетнографиатә експедициақәа. Иазҳауеит урҭ ирылахәу аҳәаанырцәтәи аҵарауаа реилазаара. Ҳара ибзианы иаадыруеит аинститут иагу ибзоу, уи аматериалтә ҭагылазаашьа макьана акырӡа ишыуадаҩу, аиҭашьақәыргылара шаҭаху аинститут ахыбрагьы. Сгәы иаанагоит, урҭ апроблемақәа зегьы маҷ-маҷ рыӡбара ҳалшап ҳәа. Октиабр 15 рзы Руслан Аџьынџьал Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахадас далхын. Изаамҭанытәим алхрақәа мҩаԥысит афедерациа ахада Џьамал Гәыбаз хатә гәаԥхарала имаҵура ахьаанижьыз азы. Руслан Аџьынџьал Урыстәыла ахраҿа даԥсахахьеит, еиуеиԥшым аклубқәа рыҟны 700 инарзынаԥшуа аофициалтә хәмаррақәа мҩаԥигахьеит. Аԥсны еизго ашьапылампылтә команда акапитан иқәгылараан иҳәеит, ахәыҷтәы қәыԥш шьапылампыл лымкаала ишазнеитәу. Октиабр 16 рзы ихацыркын Аԥсны аҿар арра маҵурахьы рнаԥхьаразы азакәан инақәыршәаны зықәра аҵанакуа атәыла ауааԥсыра аррахь рнаԥхьара. Шьыжьнаҵы тәылахьчара аминистрра аусзуҩцәеи арра маҵзура иахысраны иҟоу аҿари ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы. Дара минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Октиабр 16 рзы амиграциатә маҵзура аплан инақәыршәаны Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥган аҳәаа нырцәынтә Аԥсныҟа иаауа ауааԥсыра ргәаҭарақәа. Уи ахылаԥшра анаҭоит Аԥсны амиграциатә маҵзура. 200-ҩык инарзынаԥшуа аџьармыкьаҿы иаанкылаз ауааԥсыра амиграциатә маҵзурахьы инаргон, анаҩс уаҟа игәарҭон рышәҟәқәа ахьынӡеиқәшәоу. Авба змамыз иаразнак иаурышьҭуан, егьырҭ азакәан ишаҳәо ала ахараԥса рықәҵан. Октиабр 16 рзы Аԥсны аҳәынҭқарра астандартқәеи атехникатәи хылаԥшреи рҳәынҭқарратә еилакы Урыстәылатәи Афедерациа аекологиатәи, атехнологиатәи, атомтәи хылаԥшра афедералтә маҵзуреи аусеицура рыбжьарҵеит. Уи иалҵшәахеит ааглыхратә шәарҭадара ҳәа ақәызҵо амеморандум анапы аҵаҩра. Аиԥылара мҩаԥысит Шәача. Урыстәылатәи ахылаԥшратә усбарҭа анапхгаҩы Алексеи Алиошин иазгәеиҭеит, ирымоу аԥышәа Аԥснытәи рколлегацәа ирымардар шрылшо, иара убас анормативтә зинтә шьаҭа ашьақәыргылараҿгьы ацхыраара шыҟарҵо иҳәеит. Абасала ибеианы иалаҳкааз ари амчыбжьыстәи ажәабжьқәа, уажәы ҳаиасып ҳтема хадахьы. Аԥсны астатистика амш хазы иалхны аҳәынҭқарраҿы иазгәарҭо иҟаӡам. Адунеи аҿы уи иазгәарҭоит октиабр 20 рзы. Иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа аиҳабы Кама Гогиаԥҳа. Бзиала шәаабеит. Бзиара шәымаз. Кама Алықьса-иԥҳа, ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын ҳазлацәажәо атема иазку анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Ҳтәыла ауааԥсыра 330 нызқь иреиҳауп. Араҟа инхоит аԥсуаа, аерманцәа, аурысцәа уҳәа убас егьырҭ амилаҭқәагьы. Аԥсны аҳәынҭқарра абызшәа аԥсуа бызшәоуп. Ҳәынҭқарра цыԥхьаӡа ирымоуп иара ахатәы статистика. Иара убас ҳара ҳтәылагьы иамоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә статистика. Астатистика ари аинформациа еизызго, аус адызуло, анализ ҟазҵо усхкуп. Астатистика иҭнаҵаауеит асоциал-економикатә цәырҵрақәа рхыԥхьаӡареи рхаҭабзиареи, иара убас ауаажәлар рҟны иҟоу апроцессқәа. Астатистика ҵарадыррак аҳасабала анаукатә дисциплинақәа рзеиԥш система аанарԥшуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭаҟны ирымоу аԥхьаӡарақәа рыла 2003 шықәса инаркны 2014-нӡа ақалақь аҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иазҳаит 26 194-ҩык рыла, ақыҭаҿы 2556-ҩык рыла. Ииз рхыԥхьаӡара зегь реиҳа еиҳан 2012 шықәса рзы. Убасгьы 2012 шықәса зыԥсҭазаара иалҵыз рхыԥхьаӡара анырацәаз ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикаҿы аус руеит 32-ҩык, араионтә усбарҭақәа рҿы 14-ҩык рҟынӡа аусзуҩцәа. Урҭ зегьы гәцаракны дара рус иазнеиуеит. Аҳәынҭқарратә статистикаҿы иаԥҵоуп анаплакқәеи аусбарҭақәеи ашәҟәы рҭаҩреи, аҩнԥҳәыс лсоциалтә ҭагылазаашьа иацклаԥшуа, ахәԥса ашьақәыргылареи аҳазалхратәи адәныҟатәи економикеи ақыҭанхамҩеи ауааԥсыра рыбзазашьеи ауалафахәы уҳәа ҭызҵаауа аҟәшақәа. Илона Гәыгәхьиаԥҳа, Саид Агәхаа, ҷыдала амчыбжь ахҭысқәа рзы. Уажә зегь раԥхьа иргылан, шәалацәажәара ҳҭахын иааизакны аҳәынҭқарратә статистика инанагӡо аусқәа ртәы. Аҳәынҭқарратә статистика азакәан ишарбо ала, еиԥҟьарада ареспубликаҿы араионқәа зегьы рҿы астатистикатә информациа аизгара иазкуп. Уи астатистикатә информациа ҳәа ҳазшьҭоу даара ирацәоу хыԥхьаӡароуп, аучетқәа рҟынтә ишьҭаҳхуеит, ус иаҳарбоит, иаҳзааргоит егьырҭ аусбарҭақәа рҟынгьы имҩаԥырго астатистикатә усурақәа рҟынтәигьы арбагақәа ҳзаарышьҭуеит. Убырҭ зегьы еихшьаланы, раионла, анаплакқәа рхырхарҭала еиҩшаны абас иҳарбоит, таблица ҳасабла иҭыҵуеит, нас ашықәс анынҵәалак иҭҳажьуеит Аизак иахьӡуп «Абхазиа в цифрах», абри Аԥсны аҳәаа иҭанакуа асоциалтәи аекономикеи абзазашьа азырбо ацифрақәа убра зегьы ирбоит. Астатистикатә усбарҭа Аԥсны 21 шықәса аус аухьеит, шьаҭаркҩыс сацыԥхьаӡоит Зоиа Аҩӡԥҳа, лџьабаа цәгьам, акагьы ҟаӡамкәа астатистика усбарҭа шьҭылхит, иахьатәи аҩаӡара иҟоу лара лыбзоуроуп. Уи адагьы исҳәарц сҭахуп, ари ашықәс, 20 шықәса инареиҳаны иҟанаҵахьоу ари аусбарҭа маҷӡам, иазгәаҭатәуп, изгәаҭатәны исыԥхьаӡоит, валовая внутренняя продукциа аԥхьаӡара иалагеит уи еизго аҩныҵҟатәи аалыҵ ҳәа абас акатегориа ахьӡаҳҵап, арбага, аԥхьаӡара ахәқәа, афинансқәа, ауаажәлар ахандеира арбагақәа рацәоуп. Еиҿкаауп анаплакқәеи аусбарҭақәеи еицырзеиԥшу аҳәынҭқарратә регистр, астатистикатә классификаторқәа еиҿкаауп, рхы иадырхәоит. Хәба аклассификаторқәа ҳамоуп, аусураҿы рхы иадырхәоит. Иҟоуп абри азы апрограмма, аусбарҭаҿы ахныҟәгара аныхтә еилзырго отдел, уа ақыҭанхамҩа иадҳәало, ақалақьқәа ирыдҳәало ауаажәлар аҭаацәара азгәарҭоит, 222 ҭаацәара рныхтәқәа ирфо, иржәуа зегьы азгәаҭаны, абри есымза, нас кварталцыԥхьаӡа, аҵыхәтәан ашықәсааны еихшьааланы иадырбоит ҳауаажәлар рыҩаӡара, рыԥсҭазааратә аҩаӡара азырбо ацифрақәа шьҭырхуеит. Уи хә-категориак наиршоит. Уахь абри мыцхәы амал змоу, ибзианы инхо аҵанакӡом, урҭ шамахамзар ирҭахӡам ирфо, иржәуа раалыҵ ахьыҟоу рбара. Шамахамзар абри атәанчара иҟоу, хәыҷык аус зуа уҳәа убарҭ акатегориақәа, уи Урҭ роуп еиҳарак иарбоу. Иарбоу, избанзар хатә гәаԥхарала имҩаԥысуа гәаҭароуп, ауаҩы иҭахымкәа мчыла уаалыҵ абаҟоу, иуфазеи, иаухәазеи ҳәа уидтәаланы иузыҟаҵаӡом. Шәара аекономикатә наукақәа шәырдокторуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩс шәыҟан. Аҳәынҭқар ахада иҟны иаԥҵоу агәаҭара-ревизиатә усбарҭа еиҳабыс аус шәухьеит. Убри аҟнытә шәара инарҵауланы ижәдыруеит ҳтәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа. Изеиԥшроуи уи? Арбагақәа рыла уахәаԥшуазар, аҽаԥсахуеит даара. Иҟоуп анаплакқәа аԥсахра ахьыҟам, шықәсыла иҟаз арбагақәа аанхоит. Иҟоуп егьирахь асоциалтә позициақәа даара зыҩаӡара ҳараку, уа уажәы-уажәы аҽаԥсахрақәа цоит. Иҟоуп егьырҭ арбагақәа, аекономикатә хырхарҭақәа рҿы иарбоу, урҭ, уи зегь шоу анаплакқәа џьоукы аус руеит, егьырҭ аус руӡом, џьоукы ааҭгыланы иҟоуп. Убри зегьы еицырзеиԥшу ацифрақәа шьҭаҳхуеит, дара ротчетқәа ҳзаарҭиуеит. Хазы-хазылагьы гәаҳҭоит, аха ани атаблицақәа иҭҳажьуа еицырзеиԥшу аекономикатә хырхарҭа гәаҳҭартә азоуп изеизаҳго. Зны-зынла иҳаракуп, зны-зынла илаҟәуеит, убри ауалафахәы ашьҭыҵра уҳәома, иҭыжьу атауарқәа, ааглыхратә тауарқәа, ауаҩы ибзазашьатә нхара аҩаӡара уҳәа, даара ирацәоуп арбагақәа убри иазырбо. Ауаҩы инхаратә бзазашьа азырбо хәыҷык иааҳаракшәа иҟоуп. Егьирахь иаҳҳәап, уажәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ахыԥхьаӡара, аус зуа рхыԥхьаӡара анаплакқәа иаҳа имаҷхеит. Минимальная потребительская корзина ҳәа иашьҭоуп урысшәала, 5856 мааҭ, ари инҭырҳәацааны иуҳәозар. Ауалафахәы зауа усҟак змоугьы ыҟоуп иахьатәи аамҭазы. Убри шьаҭас ишьҭыхны, егьырҭ руалафахәы убри еиҳаны ироуртәуп, ишыҟаҵатәу абри ауалафахәы аганахь азҵаара. Ари ашықәсбжа иазаҳҳәозар, ҳарбагақәа, адемографиатә рбагақәа зынӡагьы ибзиаӡам. Уи аҳәарагьы исцәымӷуп, аха иԥсыз рхыԥхьаӡара еиҳахеит ииз раасҭа, аха ашықәс нҵәаанӡа издыруада иҭибагар арҭ арыцхәқәа, ишаауа ҳахәаԥшып. Шәгәы ишԥаанаго, Аԥсны ииашаҵәҟьоу амиграциатә статистика ыҟоу иҟаму? Аԥсны амиграциатә статистика иарбоу алоуп ҳара ишыҟаҳҵо атаблицақәа. Аҩныҵҟатәи амиграциа, адәнытәи миграциа ҳәа ишоуп. азгәаҭараҿы, аха аҩныҵҟатәи амиграциа ҳаҟны аӡәгьы имҩаԥигаӡом, избанзар, ажәытә ари асовет ҳәынҭқарраан уажәы Очамчыратәигь дааны Аҟәа аусура азин имаӡамызт, Очамчыра иҽҭыхны Аҟәа иҽҭеиҩыр акәын. Уи аҩныҵҟатәи амиграциагьы убарҭан. Уажәы аҩныҵҟатәи амиграциа узырбо акьыԥхь џьаргьы иарбаӡом. Избанзар, Гәдоуҭа иҟоу Аҟәа дааны аус иур ҟалоит, ара Гәдоуҭа дҭаҩзар ҟалоит. Аҩныҵҟатәи амиграциа уи узырбаӡом. Егьирахь иарбоу апаспорт-визатә усбарҭақәа иадырбоит адәныҟатәи амиграциа. Уажә иаҳҳәап, қыҭоума, қалақьума, Аԥсны иалҵны ицаз зегьы апаспорт-визатә усбарҭаҿы инеины рыҽҭыргоит. Уи Аԥсны кажьны ицаз нҭыҵ, уахьынтәигьы ааны азин змоу иҭаргало, уаагьы ашәҟәаҿы иҭаргалоит. Убри амиграциа апроцесс ҳара даара еиҿкааны иҳамоуп, ианаҳҵоит, иаҳаҩуеит, иҭаҳгалоит. Егьирахь абри атәым ҳәынҭқаррантәи аусураз иаауа атәым ҳәынҭқарра ауаажәлар урҭ рмиграциа азырбо амиграциатә усбарҭа ҷыдала еиҿкаау урҭ имҩаԥыргоит учет. Иахьа Аԥсны аусурҭа змам рхыԥхьаӡара абанӡаҟоу, насгьы егьырҭ ашықәсқәа ирыдкыланы уахәаԥшуазар, ирацәоу имаҷу? Ҳара ҳастатистикаҿы аус зуам уаҳа ручет мҩаԥаагаӡом. Ҳастатистикаҿы имҩаԥнаго аучет аус зуа аусура иаднакыло, аха убригьы зегьы иҭырҳәацааны ирбаӡам. Избанзар, ҳара иҳауа аучет иарбоуп абри анаплакқәеи аусбарҭақәеи рҿы аус зуа рхыԥхьаӡара, ироуа ауалафахәы. Егьирахь иҟоуп ауаажәлар, абыржәы индивидуальное предпринимательство даара имаҷӡам, ирацәаҩны иаҿуп, уа иаҵанакуа аус зуа урҭ рхыԥхьаӡара ҳа иҳамаӡам, уи изы аучет ааргаӡом, ҳа иҳаҵанакӡом. Убри азы урҭгьы рхыԥхьаӡара маҷӡам, аха ҳаҟны иарбаӡам. Уи адагьы уажәы ақыҭаҿы ажәытә аколхозқәа аан, асовхозқәа аан, анаплакқәа аан, ауаа аус руан, урҭ ручетгьы отчет по труду ҳәа иаҳзаарҭиуеит есымша, иарбан, иадырбоит, мамзаргьы квартальный отчет аҿы иарбоуп, уи изы отчетқәагь ҳамаӡам, избанзар анаплакқәа аҟаӡам, аха ари ақыҭараҿы инхогьы аус иуам ҳәа аӡәгьы дымԥсӡеит, урҭгьы аусура иаҿуп рхазы, рҭаацәа рзы. Ирымоуп арахә, ашәахә, ргыларақәа иаҿу ыҟоуп, абаҳчақәа иҭазҳауа ыҟоуп, урҭгьы аус руеит, аха ашәҟәаҿы џьаргьы иҭагалаӡам, акгьы арбаӡам. Кама Алықьса-иԥҳа, ҳтәылаҿы афатә, абылтәы, афымца есааира зегь рыхә иацлоит. Аӡә мызкы ихныҟәгаразы инихуа ашьақәыргылараан аинфляциа ҳасаб азума? Аинфляциа акоэффициентқәа ҳаԥхьаӡоит. Ҳаҟны иҟоуп аҟәша, абри аинфляциатә процессқәа еилзырго, изыԥхьаӡо. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы абри афымца шәҳәеит, афымца алашара уҳәа, ЖКХ услуги, урҭ, нас транспорт уҳәа, ҩба-ахԥа шықәса ҵуеит рыхәқәа макьана ишьҭымҵыц, убри азы урҭ рыхәқәа иаҳа ишыҟац иҟоуп, шамахамзар. Зыхә шьҭыҵыз афатәқәа, амаҭәа, аха афатә, аалыҵ, урҭ рыхә 22% раҟара ишьҭыҵит ари ашықәс аҩныҵҟа, аха иаҳҳәап, урҭ рыхәқәа абри авалиута аҽаԥсахрагьы иадҳәалоуп. Уажә ҵыԥх, ноиабр, декабр мзазы, 14 шықәсааны, ҩынтәны ихалеит ахәқәа. Убри иарбоуп, ҳаҟны иҟоуп убри аҟәша иазырбо, иҭызҵаауа аиндексқәа ҳәа иашьҭоуп, индекс цен, индекс потребительских цен, убри рзы акатегориақәа рыԥхьаӡон. Абылтәы ахә анхалалак рныхтәқәагьы иаҳа иаҳахоит, убри азы атауарқәагьы афатәқәагьы рыхә хәыҷык еишьҭыҵыр ауеит, уи прогнозс иҟоуп, аӡәгьы иџьеимшьаат. Имҩаԥыжәгахьоума ақыҭанхамҩа ашәҟәы аҭагалара? Ақыҭанхамҩа ашәҟәы аҭагалара 2017 шықәса рахь шьҭа ицоит ҳәа соуп. Амҩаԥгаразы макьана ҳҽазыҟаҳҵоит, 2016 шықәса инаркны ҳалагоит аҽазыҟаҵаратә мероприатиақәа. Уи раԥхьаӡа Аԥсны имҩаԥысуа хҭысуп. Сынтәа ҳазхысыз ашықәс ааны аҽазыҟаҵаратә етап ҳәа аԥҟараҿ ианын, аха абиуџьет аҿы иҭагалаӡамызт уи ахә, убри азы сынтәа акәымкәа аҽааны, нас уи адагьы 2016 шықәса рзы Урыстәылаагьы имҩаԥыргоит ақыҭанхамҩа аҭаҩра. Ҳа ҳзы еиҳа еиӷьын аԥхьа дара имҩаԥыргар, нас дара иҟарҵаз шыҟарҵаз ҳаргьы инагәаҭаны, аиеи, ҳнықәԥшны иҵегьы еиҳақәа, еиҳабзақәо ааилкааны, нас 17 шықәса рзы ишахәҭоу имҩаԥаҳгап еиԥш. Ҳара иҳамоу аинформациала, шәара шәалахәын Иалта имҩаԥгаз анаука-практикатә конференциа. Иарбан зҵаара хадақәоу уаҟа излацәажәаз, насгьы аԥхьаҟагьы шәусеицуратәы шәаҳзалацәажәар? Иалта имҩаԥгаз анаукатә практикатә конференциа Росстатаа роуп имҩаԥызгоз, Урыстәыла всероссийская конференциа ҳәа иашьҭан. Абри Крым имҩаԥнагаз ауааԥсыратә рҭыҩра иазкыз конференциан. Даара ирацәаҩны анаукатә ҭҵааратә институтқәа рҟынтәи аҵарауаа ыҟан, даара рхы иадырхәан убри арбагақәа ироуз, инарҭбаан имҩаԥган уи ауааԥсыратә ҭагалара, уа ирацәоуп амилаҭтә еилазаара, бызшәала ицәажәо, ҭаацәала еиласу, ианааз, ианцаз, Крым ииз, имиз уҳәа азҵаарақәа рацәаӡаны иҟан, уи имаҷӡамызт уа имҩаԥгаз аус, даара иҳаракын. Урыстәылатәи Аԥснытәи астатистикатә усбарҭақәа 2013 шықәсаан иаҵарҩит аиқәышаҳаҭра. Убри аиқәышаҳаҭра инадҳәаланы, Урыстәылатәи астатистика иаҳзаарҭиуеит аметодологиа, азҵаарақәа анҳамоугь ҳарзасуеит, цхыраара ҳауеит. Иара абри ауааԥсыратә рҭыҩра анымҩаԥнагоз 2011 шықәсаангьы Урыстәыла ацхыраара рырҭеит методологиа ҳасабла. Астатистикатә усбарҭа амш ҳәа Аԥсны џьаргьы ирбаӡам. Октиабр 20 ҳәа адунеи жәларбжьаратә статистика иамшуп ҳәа ишьоуп, ООН ааирыдыркылеит. Абри 2012 шықәсаан ҳколлектив усҟан иҟаз аиҳабыра ирыдныҳәалеит, аҳамҭақәагьы рырҭеит, аџьабаа ахьырбаз азы, астатистика амш иазгәаҭаны. Изхысҳәаауа, ҳара амш ҳамаӡам, аха абри адунеи жәларбжьаратә амза 20 октиабр убысҟан еицазгәаҳҭарц ауп, ателехәаԥшра схы иархәаны исҭахуп ҳусуцәа зегьы, араионқәа рҿгьы Аҟәа аппарат аҿы аус зуа зегьы ирыдысныҳәаларц иаауа октиабр 20 рзы ҳамшныҳәа, апрофессионалтә амшныҳәа. Агәабзиара, агәамч. Кама Алықьса-иԥҳа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Абзиараз, ҭабуп даараӡа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳара дсасны дшаҳҭаз Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа аиҳабы Кама Гогиаԥҳа. Аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.